kene Isor pra apuni ke gari accident pra bi bachai dise. Nohoile bi manu pra guli pra mara time te bi apuni ke bachai dise. Nohoile bi apuni logote manu khan pra ekdum jaku pra bi mari di kene apuni jokhom hoi kene bachi di kene kunba aji huni ase naki? Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Ami khan aji kotha kuribole mon ase. Kotha namania. Ami laga jiwan hoile bi, apuni laga jiwan hoile bi, time somoi laga hisab pra ami khan manu koile bi namana laga jiwan bi thaki jai. Hoile bi, kun manu hoile bi, age time te manibole naparile bi, aro koa hunise koile ami khan manile kiman bi bhal. Aji ami khan kotha kuribole mon thaka tohle tu kotha namania te he ami khan kotha kuribo. Hoile bi next video te tu ami khan kotha kuribole mon ase kotha mania. Kotha namania te tu kun jaga te Bible te ase? Etu tu ami khan Genesis te. Christian manu tu bishi manu tu ami khan yate bhal pra janibole pari ase. Isor tohle tu moi laga piche te dikhi ase ami khan sundur sundur etu yate moi laga ghor osor te etu chutu nala ase. Ja sal age time te tohle tu etu nodi khan tohle tu etu suki kene thakise de, hoile bi etu sal tu joldi gira pra pani bi enika thaki ase. Etu nishina pani ase naki, piche te ghas, etu moi laga etu osor te ghas thaka tohle yanchak laga ghas ase. Etu khan sob prithibi manu khan logote etu guti khan ulai kene khabole, nohoile bi sundur kuribole, phul khan, pahar khan tohle tu sob Isor tohle tu banai dia ami khan janibole pari ase. Etu te malik kuri kene thakibole Adam aro Eve taijon logote pra he etu dunia tohle tu rokhibole laga hukum dise. Aro taijon logote kotha manibole laga koi dise. Hoile bi ketia manu tohle tu kotha namania laga jiwan hoi jai. Etu tohle tu suru tohle tu Genesis te pra he ami khan kotha namania dikhibole pari ase. Etu nishina ami khan laga jiwan te etia kotha namania suru time te pra he pap pra suru kuri dia karne bishi manu moi pra suru kuri kene, apni pra suru kuri kene, apni ke bhal pra kitab puribi, nohoile bi apni kotha manibi, nohoile bi apni bia laga jis nachubi koi ase. Apni manise, moi manise. Ek time te tu khan tan bi thake. Hoile bi hodai nimite apni moi tan thakile, apni moi nimite deri hoise. Kintu koi thaki ase, etu huni loise koile, aro etu kotha loise koile, ami khan laga jiwan te kiman khushi ase, kiman shanti ase. Moi age te koise, kotha mania laga tohle tu Bible te ase. Etu karne kotha mania laga tohle tu next video te kobo koa nishina moi next video te kobo. Kotha namanile kinika face kure? Ami khan etia Nagaland te ase. Moi etu jaga te eku mention nakuribo de. Kile koile ami khan Nagaland te tohle tu sob jaga te bi berai thake. Naga manu hoile bi, sob ki ki hoile bi, kot kot jaga te. Ekta jaga te moi journey kuri kene ja tohle tu, tai tu hoile tu alop tai nisa laga chis tu chui kene thakise. To tai ekdum kotha kobole tu interest ase. Bishi kotha kobole mon ase, moi tai laga kotha kobole dise, aro tai laga kotha tu moi ekbar tohle tu chup thaki kene hunise. Ami ke koa tohle tu, moi aji modu khai kene ase. Aro moi etu modu kha tohle tu kun ke thokai kene bi kha nohoi. Moi nijor laga mehenet pra, moi nijor laga tokot pra etu khai ase. Kisim kisim kotha koi ja pra moi tai ke ji hoile bi ekta tohle tu tai sense tohle tu thik ase. Tai thik thaki kene moi kotha kura ase. Hoile bi ek time ami bi modu kha manu thakise, moi bi kotha namane manu thakise. Etia bi moi komjor manu ase. Hoile bi kitu moi alop solop bi bhal hola jani loise, etu moi apni khan ke share kuri thaka tu ase de. To moi tai ke kobole mon ulai jaise aro moi enekai ase. Manu ke moi laga mon bhabna aji apni khan ke kinika sharing kuri ase. Moi manu khan ke bi khushi kotha hoile bi, mon dukh kotha hoile bi, moi direct direct etu hi moi koi thake. Etu pra moi tai laga kotha huni thaki ne moi koise, "Sadi thik ase. Hoile bi apni kobole laga, nakobole laga dialogue mara tu hoile tu ami khan bia laga jis khaile enika hoi jai aro pap kam kuri jai. Manu ke bi morabo. Aji apni tu manu ke mora nai. Hoile bi manu ke bi morabo. Manu ke bi phasai dibo. Nohoile bi apni Manu laga opor te khushi khushi kishim kishim bi kobo. Ami khan etu para viral hoi kene jaise. Moi side te dikhai ase. Kinika modu khaile ami khan khushi khushi laga kotha koi jai. Apuni kunba koi ase, apuni etu gura laga koi ase na, na apuni mok laga bahadur laga kotha koi ase. Etu ami khan bishi viral bi jaise. Amar Zeliang tribes ke tai muraise, etu koi thakise. Muraise, mura nai tu tai jane. Hoile bi moi comment likha hisab te sa dole tu, ami khan kotha namania manu, moi pra suru kuri kene, ekbar mon khuli kene, apuni khan bi khulibi, mon bi khulibi de. Ekta hunibi. Comment te likha tu bishi point ase de. Amar Naga manu aro viewers khan, North East khan, kiman jon Nagamese jani kene huni ase. Comment te likha tu hoile tu, modu khaise koile ki tu hosa ase, etu ulai koise de, comment te likha tu. Etu hosa ase na hosa nohoi, apni jani ase. Moi age te koise, ekta jaga te moi journey ja time te tai kishim kishim ka, tai laga mon te ki bikhai ase, etu sob koise tai. To moi laga mon bi kunba jaga te tu jokhom bi paise. Bishi lamba koise. Etu nishina, etu par bi enika nisa hua time te tai pura ulaise. Hoi, apni kuri dia tu manu age te hoile bi, Isor la age te hoile bi, pap shikar kura laga bi hobo pare. Kintu aro moi etu bia kam kuribo, aro moi etu nacharibo koi thakise koile, ami khan ki hoi jai? Ami khan ketia Adam aro Eve tai jun dule tu kotha namani kene kam kurise, tai jun la opor te mura ahibole Jehovah dule tu koi dise. Etu nishina mura ahise de ami khan logote. Etu pap prai suru kuri dise, etu pra enika kuri kene ami khan etia pap pra pap lagi kene ap laga jiwan bi morom nohoa hoi ase. Moi Jalukie town te thaki ase. Isor morom kuri kene Jalukie te tu leaders khan bhal bi ase, bia bi ase. Etu tu le tu ami khan Nagaland te sob jaga te ase. Ami khan Jalukie area te eklai nohoi, Peren district te eklai nohoi, sob jaga te Nagaland te ase de. To Isor morom kuri kene rasta khan hoile bi jaga jaga te develop kuri kene jai ase. Bishi bhal. Bishi khushi, moi ekta auto driver ase, aram pra cholabole pare. Etu time te tai khaise na kha nai, etu tu najane. Hoile bi bike chola khan, ami khan Kohima, etu kuku jaga te hoile bi Dimapur, kuku jaga te ami khan district kiman ta ase, rasta bhal jaga te kiman ta pai. Oi, apuni laga ghun hisab pra hi apuni tapai kene bi jai thakibo pare. Kunba tu hoile tu khai loise koile, kotha namania laga tam apuni logote thakile, kotha namania laga moi logote thakile, kun pra bi apuni laga piche te boha manu pra bi alop asti cholabi na koile bi apuni namanibo. Kotha namania laga ase etu. Etu jai thaki kene gari tu side te ulai jule achanak mari kene spot dead. Mura hodai case huni ase de. Corona na age te news iman nai. Aro Montok laga khobor bi iman nahune. Etu tu hodai hoi thakise. Montok laga kotha bishi hoi thakise. Aro kotha namana laga tu bishi thakise. Hoile bi iman huna nai. Hoile bi etia news channel bishi ulai kene, ami khan chutu mutu YouTuber khan hoile bi ulai kene, aji ki hoi ase, logo logo social media ekta dunia hoi ja pra dikhibole pai ase. Etu khan dikha tu hoile tu Montok laga kotha tu hoile tu kotha namana pra aha ami khan dikhibole pari ase de. Hodai mori ase accident. Apni khabo pare, nakhabo pare. Apni gari cholai ase, age te bi moi koi ase. Apni laga osor te thaka manu pra, nohoile bi passenger khan pra, asti cholabi, driver. Apni laga jiwan ekla hi nohoi, yate kiman jon bohi ase, etu koi ase. Hoile bi apni moi ase koine himmat kuri kene, aro moi pra bi, aro moi ase to, mota ase to koi kene, bhabna kuri kene, cholai kene, accident hua bishi dikhibole pari ase de. Etu khan sob kotha namana pra hi mura tu ahi ase. Ek time te kotha namanile bi, asti ja time laga bhabna kuri kene Isor laga osor te ahibole bishi dorkar ase de. Viewers khan, ami khan laga jiwan tu aji ase, kali nai. Hoile bi apni laga khisa tu, moi laga khisa tu le tu namoribo de. Apni bishi kotha namani kene kam kuri dia laga tam tu aji tak bi kunba laga khisa tu le tu jinda thaki ase. Tai etu dunia te nai. Etu khan sob kotha namane laga kam etu thaki ase de. Ami khan laga jiwan te kotha namanile ki laga hajira ase? Romans chapter 6 verse 23. Moi etu tu dusra laga video te bi moi koi kena thakise. Kile koile pap laga hajira mura ase. Kotha namania ke khushi pa tu le tu, kotha namani bole laga monok te kotha kuri thaka tu le, etu tu le sob bia laga atma laga kam. Etu pra bia atma tu khushi pabo, kotha namani kene kam kuri thakile. Aro etu tu le mura ase, pap laga hajira mura ase. Hoile bi Jisu Krista laga kotha mani kene thakile ananda ase aro jivan ase. Ami khan yate Bible te jani bole pari ase de. Kiman jon aji ami khan la video huni ase, apni bi apni laga jivan te ekbar check kuri sabi. Kile koile ek time te tu ami khan kotha namanile bi, asti asti bia bhal test kuri jai kene Isor pra apni ke gari accident pra bi bachai dise. Nohoile bi manu pra guli pra mara time te bi apni ke bachai dise. Nohoile bi apni logote manu khan pra ekdum jaku pra bi mari di kene apni jokhom hoi kene bachi di kene kunba aji huni ase naki? Isor tu le tu apni ke apni bhal hua karne bacha nohoi de. Hoile bi apni pap te pra ami laga bacha, ami laga osor te ahibi koine bachai thaka he ase de. Aro apni laga atma tu le tu moi nosto laga rasta te jabole nadibo koi kene apni ke bachai thaki ase de. Etu karne ami khan aji kiman jon huni ase, ek time te kotha namanile bi, ek time te tu ami khan bhabna kuri kene kotha mani bole ami khan bishi dorkar ase. Ami khan laga jivan tu le tu hodai karne nohoi de. Isor hi ami khan ke ek time pathai ase. Etu karne ami khan laga jivan Isor pra pathai dise, Isor laga hobo lage koi kene moi laga monok te kotha kuri kene aha, moi etu share kuri dia ase. Kiman jon first to last tak huni dise, sob manu ke thank you. Koa nishina ahibole laga video te ami khan bhal thaki kene log kuribo.